Mga bade, sugod na putas tong tirada mga bade. Magbuhat og kanal mga bade para buhatan sa pundasyon sa pader mga bade. Ana man gyud ang buhay nato mga bade. Always pray lang ta pirmi sa tong Ginoo mga bade, kay siya gyud nakabalo sa tanan mga bade. Lisod man ang kinabuhi mga bade, pero musukol o mulaban gyapon ta sa paghamon sa kinabuhi mga bade, sa mga pagsuway. Di na to kalimtan ang labang makagagahom amahan mga bade. Tirada lang ta always mga bade. Iampo lang nato sa labaw makagagahom ang tanan. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka na mga maging harian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Amen. Mga bade, always pray lang gyud ta mga bade nga lig-onon ta sa Ginoo sa tanang mga pagsuway nga maabot sa tong kinabuhi mga bade. Kay siya rin nakabalo mga bade sa mga butay sa kinabuhi. Laban lang ta always sa kinabuhi mga bade. Maura to. God bless you all tanan. Daghang salamat sa mga subscribers. God bless you po.